khopi ngaisahna le gelkhohna a hung kalsonga thungai dinga um jouse, Pakai Jesu Christa minin chibai kahin bol uvin ahi. Pathen ihoukhom nau jong phat sotpi chu alut tan. Hijongle ithupiu chu Pakaiya kingai jingte lhasam lou diu ahi, ti ahi jeh chun, kontakah ni hung lut jongle ilhahsam deh lou diuva jong chu iga kitem u hintin. Hijongle thupi sei ding pa hin nangho ding jong hin kigel nante ti chu ahi. Phat sotpi toumuna jong thungai la ngaina ho jong chu ihin nei tah jeh uva chun, Pathen thu chang lhen eikilhenpi uva chu Isaiah bung 40 chang 31na chu ahin, keiman kachanga sim louvin, Pakai ijabol nau le Pathen ingaisah nau vetsahna in bonchauvin hung ding u hitin, keiman hin simin kating, nanghon kanung neihin jui diuvin kaga temin ahi. Sim u hite. Pakaiya kinemte vang chu athao semthei inte. Muvanlai bangin lengtou untin, thachol louva lhai diu, chol louhela lamjot diu ahi. Amen. Tou u hite. Pakai Jesu Christa huhhingna thu sei ding ihi jeh uvin, Pakai Pathen koma panpi taona keiman hin nei jing kate. Pakai, navangbohna kachangun, nasohpa keima jong nangma angsung le namite hijat masanga nathu sei dingin namuntheng chunga kading tan. Nasohpa mangchan nami hijat cheng hi hin houpin tia, na Lhagao Theng panpina jouse ngaicha eihuhhingpu Pakai Jesu Christa mina kathum ahi. Amen. Ihin simdoh u Bible changa chun, Pakaiya kingai jing mite athao semthei inte kiti chu hijeh ahin, Pakai kiti hi Hebrew mite paova chun Yahweh kiti hijeh ahin. Eiho Bible, eiho paova chun Pakai kiti chu hijeh ahin. English Bible ho ichoiya sim ho chun Lord kiti chu imu diu ahin. Hichea Pakai kiti Hebrew paova Yahweh kiti pa chu English Bible a chun Lord kiti ahin, hiche chu capital jengse a kisun pa khu kiseina chu hijeh ahin. Chutenga ahile, eiho paova isei tenga ahile, Pakai Pathen ti chu hijeh ahin. Tu nilhah lam phatna, ithupi uva, ithupi diuva eikilhenpi a chu, Pakaiya kingai jing mite lhasam lou diu ahi ti chu, Pakaiya kingai jing nam mite ti thupi bahkai ani channa chu ahitan. Hiti hijeh chun, ikingaina diu, Kuki nam mite jouse ikingaina diu chu Pakai ahi ti chu ahijeh a chu, Pakai chu kingaina a inei uva ilhahsam louna diuva chu, ahina ho, ami ngailutna ho, athutepna ho, a ijouse ikingaina diu pa jong hi ihet diu hi thil khoh hijeh ahi ti chu kaga seidoh nom chu hijeh ahin. Hijeh chun ikingaina diu Pakai chu koi ham, itobang mi ham, ahina itobang ham, athutep ho ipi ham, ami ngailutna chu itobang ham ti ijakai ihet tenga ahile, ikingaina diuva eikilhenpeh a Pakai chu kingaina thei hinam, hilou ham ti hi ihet thei diuva hi um hijeh ahi. Hiche jeh chun, hichea ikingaina diu Pakai kitipa hi koima dang ahipon, Pathen ahi ti chu imu hijeh ahin. Hiche jeh chun, Psalm number 101 chang 3na lama chun hitin aseijin, sumil lou jenun Pakai chu na Pathen ahi, Pakai chu Pathen ahi ti hi Psalm labolpan asei chu hijeh ahin. Danbu nina bung 7 chang 9 lam chu vekit leuhen, hichun aseina a chun, gel jingun, Pakai na Pathen u hibou Pathen ahin, akitah jinge, ama ngailu a, athupeh chan nitte chu long louvin ngailun tin, akitepna molson te ti chu kimu hijeh ahin. Ikingaina diu Pakai kitipa chu koima dang hipon, Pathen ahijeh a chu ichol pettah jenga jong chu chol louva ium thei diu, aman ithao chu athah sem ding ahi kiti chu kimu hijeh ahin. Ithao thah sem intin, muvanlai banga ilentou thei diu, kilhai ding, chule lam kijot ding, ama vang ithao chu chol lou ding tina hijeh ahi. Hiti, hichu iti um thei ding ham ti hi ivet a ahile ikingainau Pakai chu Pathen ahijeh a, aman ichol laitah uva jong, ilhahsam laitah uva jong, thahatna chu eipeh diu ahi ti chu Pathen thu a kona chu kimu hijeh ahi. Anina dingin, Pakai kitipa chu ama a ikingai tenga ahile chun, ipi jeh a ilhahsam lou diu ham ti chu phatecha ivetna ahile chun, ama hi kikhel tih neilou ahijeh chu hijeh ahi. Malachi bung 3 chang 6na lam chun hitin akiseijin, kei hi Pakai kikhel lou kahi. Hijeh chun nangho Jacob chilhahte namangthah hih hel laijui ti chu asei hijeh ahi. Vannoi leiset ahin thil ijakai hi akikhel jingin, leiset mihem hinkho jong akikhelin, alena pat ate in, ate a pat in lhanmol lam ho jong chu ijon jiuvin, khopi lentah tah ho jong chu neocha cha asoh aumin, khopi neocha cha ho jong chu khopi lentah tah soh jong chu um hijeh ahi. Alangkhat kitna chu ivetna ahile, lampi umlouna ho jong chu lampi akisemdoh in, chujongle vadung ana lon louna ho jong chu tua vadung lonna tamtah um hijeh ahi. Abana chun, mol le lhang sangtah tah ho jeng jong chu ivetna ahile tua kisuchama, chutenga ahile adang thil tamtah jong kikhel gamhel ahitan. Amavang ikingainau Pakai kitipa chu tonsotna kikhel tih neilou ahijeh a chu chol u hitin, lhasam tah in kigel jong leu hen, lhukam louva i um theinau chu kikhel tih neilou, abang hi jing jing, tonsot mipa a i kingainau chu ahi jeh hi jeh ahi. Ve leu hen leiset a hin thil akikhel lou umpon, eiho jong aphat dungjuiya hi i kikhel jiu ahin, eiho jong summer laiya houin i kai tenga ahile, von paset setna i hung u ahin, tuni lha a vang hi alum thei thei kisuhto uva, Pathen houva i hung u chu hi jeh ahin. Ajeh chu thil ijakai hin phat anei, aphat dungjuiya kikhel ahin, amavang i kingainau Pakai kitipa hi kikhel tih neilou abang ahi jinge ti chu i mu hi jeh ahin. Ipi jeh a thil ijakai hi kikhel ji ham ti hi i vetna ahile, chamkim lou, perfect ahilou jeh a akikhel ngai ahi ti chu kimu hi jeh ahin. Alangkhat kitna chu thil achamkim lou jeh in kikhel jongle ikingainau Pakai kiti pa hi chamkim sohhel ahi ti chu kimu hijeh in. Psalm number 18 chang 30 a chun, hitobang Pathen, atohna jouse a chamkim soh, asei jouse kingaina thei, ama belte dinga lumdal a pang ahi ti hi imu hijeh in. Pakai kiti pa chu achamkimna ho hi ivetna hile kikhel ngailou ahi jeh jong chu ahi ti chu kimu hijeh in. Hiche Pakai kiti pa hi mutable, kikhel jing hilouvin, immutable, a itia kikhel ngailou ahi jeh a chu, hiche Pakai kiti pa a kingai nam mite chu itia lhasam ngailou, hat jing ding ahi ti chu hijeh in. Hitobanga chu kikhel louhel ahina ho hi phatecha ivetna ahile, hiche Pakai kiti pa kikhel louhel ahi jeh a hi veleu hen, ahina being ho jong kikhel lou hijeh ahi. Chutenga ahile adan thupeh, a law jong kikhel pon. Chutenga ahile amite angailutna jong, a love jong kikhel lou ahin. Chutenga ahile amite athutep peh ho, promises ho jong kikhel lou hijeh ahi ti chu imu hijeh ahin. Ama hi aumna, ahina, ijakai hi kikhel lou, chutenga ahile chamkim sohhel a, a itia um jing pa Pakai chu hijeh ahi. Hitobang Pakai kingaina a inei jeh uvin Pathen thangvah u hite. Chutenga ahile, vannoi leiset a hin, thil ijakai kikhel hen, chamkim hih hen, hijongle, ikingainau Pakai vang hi chamkim sohhel ahina ho hi ivetna ahile, vannoi leiset a hin non-living things kiti thil ahing theilou aumin, living things aumin, chutenga ahile, living being aumin, aban kit a chun biological being aumin, aban kit na chu ivetna ahile human being um hijeh ahin. Hiche human being, mihem hi biological being ho sanga hi khat a chungnung jo le sang jo ahi ti chu kimu hijeh ahin. Alangkhat kit na chun ivetna ahile, hiche thilsem ho sanga ichungnun joh nau chu ipi ham iti ahile, biological being kiti ho hi thil ahing thei ahi jeng vanga lhagao neilou ahin, mihem, human being kiti vang hi Pathen in hinna lhagao eipeh jeh uva chu thil dang, thilsem dang dang ho sanga hi hatah a chungnung jo ihiu hijeh ahi. Amavang, hiche thilsem ho, non-living things hihen, living things ho hihen, chutenga ahile human being hihen lang, biological being hijongle, hiche ho jouse sanga sang jo chu divine being, Pathen kikhel lou, chamkim ahina pa chu hijeh ahi ti chu imuvin. Alangkhat kit na chun, hiche ikingaina diu Pakai kiti pa a ikingai tenga ahile, ilhahsam lou nau, ihat teitei jeng nau chu ajeh ipi ham ti chu ivet le, "The Lord is omniscient" ti jeh. Pakai kiti pa chu thil ijakai hechamkim soh pa chu ahi jeh hijeh ahi. Hiche jeh a chun Job bung 12, chang 13 lama chun, chihna le hatna hi Pathen a ahin, thumop them, thil hekhen them ahi ti chu asei hijeh ahi. Pathen, ikingainau Pakai chu thil hethem, chihna le thahatna Pathen chu ahi ti chu kimu hijeh ahin. Mihem ten lekha ho jong hi isim jiuvin, bu jong ineuvin, thil jat chom chom ho hi ikhantou nom jeh uva chun ina bol jiuvin. Hoilai ham khat na jong chu aim in life hilouva ahile, hoilai ham khat ilhun theina dinga ipi ham khat bol angaijin. Hitia chu mihem hin imasanga chu itobang ahung lhun ding, itobang thil aso ding ihet lou jeh a chu, tuni kho a hi eima khonung hinkho dinga thilpha jouse chu kibol a kikisah lelpi ji chu hijeh ahin. Amavang Pathen chu, hiche hi kabol a ahile hiche chu kaso ding, hiche chu kabol a ahile hiche a chu kaphatchom ding ahi, ti ama a target imacha umlou hije. Ajeh chu ipi ham tile, aman tunia thilsoh ding, jinga thilsoh ding le asohsa, asoh ding le ahung soh ding ho jouse jong hi ahet hijeh ahi. Mihem ten vang hiche chu kineilou hijeh ahi. Hiche Pathen kitipa chu jingkah ahung tho teng ahile WhatsApp ho jong ave pon. Ahilouva ahile, vannoi leiset a thilsoh ipi um tam ti ahi, news ho jong angai pon, ajeh chu ama chu ijakai aneipa le ahepa chu hijeng ahijeh ahi ti chu ahin. Hitobanga chu eihon jong Kuki nam khankho ding le Kuki chate hinkho ding jouse hesohpa Pakai chu kingaina a inei jeh uva chu tuni chan geija itobangin lingpi kihot bang le huipi kimut bangin eikimut jo henlang hijongle, ipan jou teitei nau le ilhahsam lou nau chu ikingaina pau Pakai chu a itia jong kikhel ngailou, thahat jing le ikhankho diu he a le gel jing pa ahi jeh chu hijeh ahi. Aban kit na chun, hiche Pathen, Pakai Jesu Christa a ikingainauva ilhahsam lou nau chu ipi jeh ham tile, Pathen danthu jong kikhel ngailou ahi jeh chu hijeh ahi. Sam 119 chang 89 a chun, O Pakai, nathu hi tonsot a ding, vana um jing ding ahi. Tonsotna Pathen thu hi um ding tina chu hijeh in. Aumna ding bana chu vana jong leiset jengse a isim u le ikinepnau hilouvin vana jong um jing ding ti chu hijeh ahi. Bible ivet tenga ahile chun, hiche danthu ho jong hi akikhel tobanga hi ihet kom u um ji hijeh in. Hiche kitepna lui Bible a chun, hiche Pakai Jesu Christa leiset a ahung pen a, huhhingna na ahin toh theina dinga, alam ana semto a pang, pumgo thilto ho chu, hi Pakai Jesu Christa hung pen phatna, hiche ho chu ngai talouva, aumna ho hi akikhel tobangin kigel jongle, Pathen danthu athutep ho hi kikhel dehlou ahi ti chu imuvin ahi. Hitobanga chu, ikingainau Pathen chu kikhel ngailou ahi jeh a chu, eiho jong ikingainau Pakai chu ikhel lou u angaijin. Hitobanga ikingainau Pakai ja, Pakai khelna inei kha uleh lhahsamna chu tamtah inei diu ti chu hijeh ahi. Pathen kikhel ngailou ahin, eiho jong ikikhel lou diu hi Pathen in eideipeh u khat chu hijeh ahi. Ahinla, vannoi leiset mihemte hi ivet tenga ahile chun, mihem in eihin pachatna, eihin kipahpi tenga ahile, kikipah ji a, kikipah chom lheh ji chu hijeh ahin. Ijinu in eihin pachatna, iloi igol in eihin seiphatna, itohkhompi hon eihin tilkhou tenga ahile, eima chu ahatna banga hi ikigelna jong tamtah ana kium ji chu hijeh ahi. Hiche ho jeh a chu min eitilkhouna le eipachatna le eiseiphatna ho jeh a inatohna muna imachal kom jong hi um thei hijeh ahin, Pathen in amaho tobang ahin manchah jeh a, ikitilkhou thei jong hi thilpha chu hijeh ahin. Hiche pachatna le kiseiphatna ho hi mihem in ingaichat jing u khat chu ahin, kipachat to le kitilkhou to jong hi manlu tah chu ahinai. Ahinla, igelthuh be diu chu ipi ham iti ahile, inatoh ithilbol le kimanchahna ho jouse hi, eima a kona ngailutna jal a kibol hilouva, min eipachatna maimai jeh a, tonga le lhasam louva umna chu ahile, hiche chu phatlhemna, eima ihatna pa le ilhahsamna pa chu hung hiding hijeh ahi ti chu ahin. Alangkhat kit na chun, veleu hen, mihem in eihin pachat a, eihin bolphat jeh a natong le hinkho mangcha akihi ahile, eima hina, eima boltheina ho, eima loupina ho, eima gunna ho, eima tohnomna ho, chuho jouse hi min eihin pachat lou tenga ahile kilangdoh jou lou dinga um hijeh ahi. Hiche jeh a chu Pathen lenggam a dinga jong na itohna ho chu hoilai ham khat na imin aum jeh a kihatchom a, hoilai ham khat na imin akisut kimu lou jeh a ihat lou kha ahile, hiche chu Pakaiya kingaina chu hideh deh lou ding ahi ti chu imu hijeh ahin. Hijeh a chu mi pachat le mi seiphat, mi tilkhou maimai jeh a natonga ihi kha uva ahile chun, min eihin pachat louva, min eihin seiphat lou tenga ahile chun, itohnau chu lhasam ding, chutenga ahile Pakaiya kingaina chu kilangdoh jou lou dinga um hijeh ahi. Mihem a ikingailhom chana hi Pathen lama kingaina hi tamcheh tamcheh jo ding ahi ti chu ihet u hijeh ahi. Mihem hihen thildang khat a ikingai tam chana hi iboina sang cheh cheh ding, iboina isan chana chu eima chu kilhasam cheh cheh ding ahi ti jong chu kimu hijeh ahi. Hijeh a chu thil khat jeh a lhasam louva iumna pau chu eiman, eima a, i-insunga um, isum le pai ham, inei igou ham jeh a hatna pa chu ithupiuvin adei hipon, ithupiuvin adei chu Pakaiya kingai jeh a, genthei hahsat nikho hijongle lhasam louva hattah a um ding pa chu hijeh ahi. Gollhang khat hin nungah lasa them tah khat hi alasah them jeh chun jin anei jin. Amavang nungah nu hi melhoi behseh lou ding chu hiding dan ahin. Jingkah ahung tho chun ajinu chu ave aven ahile, hoimo jong chu asah behseh chu hintin. Aman jong, kithouvin, kithouvin, kithou loi jin lang, la sa loi jengin, achuti louva ahile, aboi jah a um tai, ati. Hitobanga chu, hiche laiya gollhang pa jong hi, anumeinu chu, ajinu chu ngailutna a alhen ahipon, alasah themna pa jeh a chu alhen le jingkah a chu ana boi ahi jeh ahi. Adihtah a chu, adihtah a chu, adihlou le, aboi jah chu, ajinu a um ahipon, ajinu jong ahipon, ajinu melhoimo jong na chu, ajinu melhoimona jong chu ahipon, amavang akingaina chu aboi jah ahi jeh. Tuni phatna jong, mi tamtah hi, ikingainau hi, aboi tenga ahile, ikingainau chu Pakai hi khah lou tenga ahile, aboi jah thil tamtah um ding ahi ti chu, iseidoh nom u chu hijeh ahi. Ikingainau chu, Hichea gollhangpa jong hi ivet na ahile, akingaina chu, akingaina ding ahilou jeh a chu, adih theilou khat um hijeh ahi. Pathen tilou thil danga kingaina jouse atamchan ahi. Pathen tilou kingaina dang atamchan ahi, eima hinkhoa boina le lhahsamna jong tamcheh, tamcheh ding ahi ti chu hijeh ahi. Bible ivet teng ahile, Pakaiya kingai jing mi tampi thusim akimun, ama a kingai jingte alhasam ngaipoi ti jong chu kimu hijeh ahi. Bible a Thutan Vaihom ho bung 7 a chun, Gideon in gal asat ding chun mi tamtah chunga akingaipon, thudih, thutah le lamdih a natong mi lhomcha chu tabou gal ana jo ahi ti chu hijeh ahin. Akingainau, ahilouva ahile, hichea Gideon hin angaicha lou ho, mi suboi thei bep ho umlouva jong, Pakaiyin gal jona ape ahi ti chu ahin. Hijeh a chu mihem a ikingai lhomchan ahi, Pathen lama kingaina hi tamcheh, tamcheh ding ahi. Mi lhomcha, mi lhom jongle Pathen toh ilhonkhom a, ama a kingaijana natohna chu adouva tamtah um jongle aphajo, hatna jo, lhahsam lou johna chu ana hinom ji hijeh ahi. Ajeh chu Pathen a kingai hi mihem tamtah chunga ikingaina sanga tamjo ahi ti chu hijeh ahin. Mihem ikingaina ding tamtah um jongle amaho jong akikhel thei ahi. Amaho jong fail thei ahi. Lhasam thei ahi. Hijongle mi tamtah a kingai sanga eima ikingaina ding dol Pakai khat seh a kingai chu hatjohna ahi ti jong chu iseidoh nom u chu hijeh ahin. Hiche jeh a chu ikimaitopi ding sepai jouse sangin eima lama pang Pakai khat seh chu ahatjoi ti jong chu sumil pou hite. Anina a dingin Daniel bung 1 lam ivetna ahile, Hebrew mite Babylon sohchanga akikaimang laiyun, Daniel le aloi thum ho chu leng inpi lhacha a pang thei dinga kichuhna kum thum anei diu. Hiche akichuh sung uva chu Daniel le aloi thum ho chun leng inkote neh le don ho aneh uva, atahsau phattheina ding, thaona dinga hi, leng inkote neh le don don aneh uva, adon diu ti chu lengpan thu ana peh chu hijeh ahi. Ahinlah Daniel le aloite chu tahsa thaona ding chule nolna bei hihen, phattheina ding hijongle, leng inkote neh le don, ana neh le don a ana kingai pouvin ahi ti jong chu akimun. Daniel chun lengpa neh le don neh a kisuhbo a, tahsa thao ding sangin anche louhing maimai neh a, Pathen lunglhaina kilamdoh joh ding hi ana lheng jon ahi ti jong chu kimu hijeh ahi. Chuteng ahile, Pathen a akingai jeh in, anche louhing bep ne jongle, lengpa inkote neh le don neh a don ho sangin, ijakai jah phattheina achang jo uve ti jong chu kimu hijeh ahin. Daniel bung 3 chang 16, 18 chan ivetna ahile, Babylon gama Hebrew mite asohchan lai uva chun, Daniel le aloi mi thum ho chu meilhum sunga lelut dingin ana gong tauvin. Hichun amaho chu thum chun, Babylon mite henga chun, ka Pathen un eihuh dingu ahi, ijemtia eihuh hih u jongle, keihon ka Pathen u chu kahou thouthou diu ahi, akin kabol thouthou diu ahi, ati hijeh in. Hitobang Pathen a kingai teiteina hi, ajeh neilouva Pathen a kingaina chu hijeh ahi. Mi tamtah in Pathen a itohna ho, Pathen a ikingainau le Pathen a kingaija, Pathen natohna a hi ajeh neija tongkha ina hiuva ahile, hiche chu ajeh neija Pathen a kingai natoh hijeh ahin. Pathen in phatthei eiboh a, Pathen in eiumpi laiseh a Pathen natoh a, Pathen in eidalhah teng eiman jong Pathen natoh dalhah ding ti chu Pathen a kingaina dihtah chu ahipoi ti jong chu iga seidoh nom u ahin. Chuteng ahile, achaina pen a dingin, Samson jong hi ivetna ahile, ajona tah a hi Pakaiya hung kingai pan bep ahi ti chu kimu hijeh ahin. Thutan Vaihom ho, bung 16, chang 28 apat 31 sung hin Samson thusim akimun. Samson hi Israel ten Pathen anungsun jeh uva, Philistine mite khutnoiya kum 40 jen hesoh genthei ana thoh lai uva, ahuhdoh diuva le avengbit diuva Pathen in Nazir a ana koupa chu hijeh ahi. Israel mi bangin Samson jong hin athahat lai, abol thei lai, adam thei lai, ahoi lai, aphat thei lai, agunchu lai, ahinkho hoi lai jouse a hi Pathen ana suhmil a, Pathen in tohsah agot ho tong louva, alhahsamna jeng le ama lunggotna jeng bolna lama hi athaneina, ahatna, aphatna jouse hi ana man hijeh ahi. Amavang hiche chun avetsah chu ipi ham ti chu ivetna le, aphatthei jeh le athahatna ho jeh a chu Pakaiya kingai ding hi ana geldoh lou hijeh ahi. Pakaiya kingaina dinga eima hi imalou banga ikigel kom jong hi umsah angaiye. Mihem kiletsahna hinkho a hi Pakaiya kingaina ding kot kihong lou hijeh ahi. Hijeh chun sepai jalamkaipa jong chu veleu hen. Tulai vannoi khang chonna dol a chun officer lentah jong chu hiding hijeh ahi. Amavang Pakai Jesu agalmu a chu ipi asei jem ti chu veleu hen. Pakai, kasatah a naheng hung dinga jong kilom kahipoi. Ka insung hung lut dinga jong kakilom poi. Pathen a akiphamat jeh a chu Pathen amu hijeh ahi. Pathen a ikingai a, ikingai lhah jouna dinga hi, eiman, kabol thei nai, kahi thei nai, kasei thei nai, tina lungthim hi aumlou angai hijeh ahi ti chu iga seidoh nom u chu hijeh ahin. Hitobanga chu Samson jong hi athahat phat sunga chu Pathen a kingaina ding mun ana neilou hijeh ahi. Amavang ivetna ahile, hiche Samson chun akhanhoi lai jouse amanchaiya, alhahsam le ahatmo phatna hi akingaina ding Pakai chu ahin geldoh a. Hitia chu Pakai henga taova, Vo thaneipen Pakai, neihin geldoh in, neihin geldoh in, ati hijeh ahi. Kamitchang teni akaldoh jeh uva, hiche Philistine te chunga phu kalah theina din, O Pathen, neilungset in, chomkhat seh ding hijongle, thahatna neipen. Tuni phatna lhasam louva hat jinga ium theinau hi, Samson chun kasam hiding ham ati ahin, amavang ana kinepna chu fail ahijeh ahi. Hiche jeh a chu leiset mihem, thil le lo henlang, eihon ikiletsahpi thei u thil ijakai hi, sethei, balthei ahijeh a chu, hichea kingai sanga, Pakai khatseh a kingai chu hatna ahijoi ti hi, Samson thusima kona jong hi kimudoh thei hijeh ahi. Hijeh a chu tuni phatna Pakaiya kingai jing mite lhasam lou diu ahi ti ahijeh chun, tuni chan geiya ihat teitei jing nau hi ajeh chu Pakai ham ahilouleh eihon Pakai khel lama inei u thildang kingaina ho chun hatna eipeh ham ti hi hoitah a ikigel diu hi ahung kikhom houbung mite iga kitem nau hintin, hiche toh lhona chu ikingai nau chu Samson in ahatna chu kasam ham tia asama kingai ahin, ahinla achaina a ahatna chu Pakaiya ahi ti aphondoh ahitan. Eiho jong ikingai nau chu Pakai hinam koi ham? Chuteng ahileh ihat theina diu, ilhahsam louna diuva chu Pathen thun ikingaina diuva eiseipeh chu ipi ham ti hi thahbeh in gel kit u hite ti chu phat jona pentah iga kitem nau hintin, Pathen in athu kiseidoh ho jouse phatthei eiboh peh tauhen.